Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amaswama llullama qillamata llaqtanchikpa awqankichik wawqillakuna paykuna kaqay chaykarmuskanchikña riki rimariyninchik nisqan programa revista semanal rimariyninchik riki sábado domingonpi riki wasillaykiman llaqtallaykiman chaykamullan horanchikpas 8:09 de la noche kunan tarikullachkanchik chunka punchaw enero killa chunka punchaw enero killapiña tarikullachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki kunan willakuykunata qhiparikuykuspa chaykamullanchik chaynaqa willanakuymanñaya punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki hatun rimakuykuylla riki wawqillaykuna panichallaykuna hatun willakuy hatun willakuykuna chaykamuchik. Bien, entonces ña willakuymanña yaykusunchik. Kay qayna punchaw rimachkarqanchik chay challwa riki remo nisqan pez remo chaymi riki qayna punchaw pawaramusqa riki wak Tacna lawpi Moquegua Tacna chay chay chaypi pero kunanqa chaqaya riki chay yachakurunña riki imaynanpim pawamusqanta riki chaqaya riki kunan pachakuyu riki taspiykullasqa wawqillaykuna pallaykuna wak Arequipa lawta kunan tarde chaynallataq riki primero primero riki pasaykurqa 4 grados escala Richter nisqa qatiqninñataq 3.5 grados escala Richter iskayta puni wawqillaykuna panichallaykuna riki chaqari kunan punchaw pasakuykun riki maypi chay kilómetro 27 Mollendo nisqan chay provincia Islay lawpi chaynata riki niwanchik kay Instituto Nacional Geofísico del Perú nisqan riki kay pachakuyu mana nisyuchu tumpalla riki 4 grados pero 4 grados pues taspicharinmi riki qaqakunapas rumichakunapas alayri kaqkunaqa wichikachanmi riki chayna niwachkanchik Instituto Geofísico del Perú y chaynallata niwachkanchik ña ninchikña profundidad chayta faltaron a ver yapaykusunchik 27 kilómetros noreste Mollendo provincia Islay ukupipas riki 25 kilómetro nisqan karu ukupis kasqa riki y temprano pasado temprano kaqaya chunka horas 40 patachayninta chaqay pachakuyu pasasqa escala Richter 3.5 tardelawmanñataq 4 iskay kutita taspirisqa riki wak Arequipa lawta kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Arequipa law taspirisqa kaykuna mancharikunku riki tumpallatapas 4 grados manam nisyuchu ari pero sintichankiñam sintichankiñam 3.5 taqa wakiqcha sintirqa wakiqa manapas cha pero 5qa nisyuchataqmi chay nichkanchik riki a veces mas nisyukunaqa masachakuyta apamun kay tumpa tumpakunallaqa allinmi riki chaynata nin kay científico nisqankuna kaynachata allinmi taspichakuchun taspichakuchun porque chaypim riki imaynam imaynam kamaykita tindichkaq hina anchayna tindipachakun riki kay pacha taspicharispa paqway mana taspinmanchu hinaptinsi chay riki huñunakun ñataq huñunakun huñunakun hinaspa qunqayta riki nisyuta riki taspirukun pero sichum kayna taspipayanqa taspipayanqa hinaptinqa imaynam allichakuchkaq hina allichakuchkaq hina riki wawqillaykuna panichallaykuna manachu chay kukatapas o tamutapas ñitirinki ñitirinki ñitispa ñitispa kukata. riki aw maytunku hinaptinqa sumaqchatam ñitichakun riki aw. Pero huntarachispaña ñitiykunki hinaptin ukunkunaqa vaciotaq riki aw. Entonces chaynakuna riki incluso kay kay vida cotidiana nisqanpipas igual kay pachakuyupi wawqillaykuna pallaykuna kay pachapipas chay pachakuyukunapas chayna riki favorecen riki aw. Kay allpa riki siempre puririchkan nin wawqillaykuna purinsi kay allpapas allpapuras qaqunakun nin chaymiki chay placas tectónicas nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay kay kachkan kay Pacífico lawpi riki aw kay famoso o cinturón del fuego del Pacífico. Mana chayllachu kachkan kay placa Nazca y placa continental. Chay hawanpi ñuqanchik kachkanchik chaymi kay cordillera Andespi riki nishu nishuta riki kay lamar qucha pataqninllanpi riki wiñarun mana riki kay Brasil lawman kay Argentina lawman pampachachu riki ñuqanchik allpanchikqa. Porque chay placa continental chaysi riki qaqunakuchu monturamun riki allpata riki wawqillaykuna palaykuna kay cordillera los Andesman. Mientras wakiqkunaqa pampallami wawqillaykuna palaykuna. Pampa pampalla, por ejemplo, pampas de Argentina, pampa nada muqu muquchalla riki mayna allinraq kanman kay ñuqanchik law chayna pampa nada nada muquchalla kanman. Chaypiqa hasta tarpukuwaq ya machulla machu chakrakunapi riki waka napin waka Europapin o Argentinapin o Estados Unidos Estados Unidospipas partinqa pampalla partinkunataqmi chayna qaqaqakunataq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ma rimariq qayna punchaw rimarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna que kay gobierno riki decretaykamurqa estado de emergencia nisqanta kay llapa distritokunata 30 a ver 300 mana 30 382 distritokunata 20 departamentopi riki churaykamullan kay gobierno kay decreto supremo 003-2026 nisqawan chaysi riki suqta chunka punchaw, o sea, iskay killa nisunchik kay enero febrero killakama riki wawqillaykuna pallaykuna chay chay estado de emergencia duranqa. Chay listapitaq kachkan kay Socos, Vinchos, incluso kay distrito Ayacucho. Pero chayta riki chaymanta justo chay publicaykurqanchik hinaptin rabiachkanku llaqta masinchikkuna wakaninkuna. Iman gobiernota pasan imaynapin chay decretota churaramun chayraqtaq parapas qallarimuchkan iskay punchawllaraq nispa. Ari wawqillaykuna pallaykuna kayqa por prevención. Allinmi chayna wawqillaykuna pallaykuna a veces ñuqanchik costumbrado kanchik imapas pasaruwaptinchikña chayraq corrikachay. Emergencia, emergencia, auxilio, auxilio mana kanchu chay prevención nisqan. Khaynata llamkana wawqillaykuna pallaykuna preventivo. Imaynam chay decreto es preventivo. O sea, nichkan riki chay decretopi sichum para afectasunki hinaptinqa chaqay kachkanña kay decreto 003-2026 chayman hapipakuspayki qullqichata rakiykuy destinaykuy atendinakunaykipaq. Porque mana chay decreto kaptinqa mana atiwaqchu atendiyta wawqillaykuna pallaykuna. Si bien cierto kan presupuesto especial riki chay defensa civilpaq, pero mana haypanqachu. Porque a veces pasaron chay sasachakuy hinaptinña riki mañanki riki señor gobierno sasachakuy wañuy pasaron kay pasaron decretamuy emergencia nispa chayraq pasaruptinña. Y qullqiqa chayamun o chay nisunchik ya chay apoyo chayamun, mana qullqichu chayamun, sino apoyo hina municipio hina chay waki institucionkunapa presupuestollanta riki destinaykunku, bueno kay emergencia pasaron chay rakichaykusunña nispa riki. Entonces ya chay decreto chayamunankamaqa semanaña iskay semanaña pasaron chayraq. Chay acostumbrado kanchik mana kanchu chay prevención. Ñuqamantaqa chay partita allintan gobierno niykamun, gobierno kaypiq nichkan kaqaya qullqi utilizaychikyá chay qullqita emergenciapiñam kachkanchik nispachuqaya manam, sino niykamunqa kay distritokuna kay llaqtakuna kaqaya decretoykichik. Sichum sasachakuy pasasunkichik hinaptinqa ya chaqay decreto kachkanña ahí mismo chay ratuchalla Llaqta atendenaykipaq amara huk decreto, huk documento, huk auxilio, ama chayqa ya tienes tu decreto ya. Chay ninan wawqillaykuna pallaykuna. Pero algunos comentarios uyarichkarqani mam chay gobiernota pasan locoyanchu imaynam chay decretaramunña ni allillaqa parachkanraqchu chayraqta kay punchawchakuna parachaykamun. ¿Ah? Chay qullqi suwakunankupaq manam qayna punchaw chay liyisqanchik qayna punchaw suma sumaq chaymanta leerqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Incluso sutin sutin chay kimsachu 300 yaqa 400 distritokunapa sutinta ñawincharqanchik kay distrito, kay distrito, kay distrito, kay distrito, kay distrito nispa. Sutin sutin chaypi sutincharqanchik kay Ayacucho llaqtanchikpipis kachkan Ocros, Socos, Vinchos, San José de Ticlla, Santiago de Piche, chaykuna kachkan. Sutinchasqa. Entonces, kay llaqtakuna sichum sasachakuy pasakunqa kay cualquier rato pasakurunman nichkan riki porque qayna watakuna ña pasaq watakunapi ña pasakurqaña ya wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa ya ahí tienes tu decreto. Manam kaypi qullqita qumunchu, pero a veces chaywan chay cuentowan municipiokuna alcaldekuna qullqita qiwichkanmantaqya rikaw. Chaypis pasakuntaqya. Pero más bien kaypi riki chay bueno mistiramusqaña hay que apelar a la buena fe de nuestras autoridades. Ojalá riki chayta riki ahí mismo llaqta atendinankupaq chay decretota utilizaykullanmanku. Manam kaypiqa qumunchu qullqitaqa. Ninqa cada uno qullqikichik kachkan chayta destinaychik según necesitasqaykichikmina nispam nimuchkanqa. Ya? Pero kaqaya kay punchawkunapi ya pasarunña sasachakuy, ya deben atender ya de una vez los municipios wawqillaykuna pallaykuna. Manachiki Vinchospichu, manachiki Socospichu, pero huk lawkunapiqa pasarukunña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay distritokunapi ña sutinchasqaña kachkan ya atendinankuñam. Manaña huk documentotaqa suyanankuñachu porque ya está el decreto. Icha huk decretotawanraqchu chay decretopa hawanman churamunqa. Ya no pues. Por ejemplo, kaqay kaypi wawqillaykuna pallaykuna kay Apurimacpi rayurun. Panichanchikta kimsa wawantinta hatuspi. Maymi yachasqanpi, pay yachasqa kay panchallanchik hatuspi rikaw. Chay wasichallan riki ichuchamanta rumichakunawan chay rurasqa chaypi yachallasqa. Panichanchik warmankunapas chaqaya. Huknin 8 watachayuq. Iskayñataq seguramente awacha karqa o mellizo ninchik rikaw, parischa karqa 12 watachayuq. Iskay kasqa awachakama. Hukñataq 8 watachayuq. Y kikin tawata puni kay rayo wañurachin wawqillaykuna pallaykuna kay Apurimacpi chay cabaña ninku. Chay cabaña es misti, pues hatusmi. A veces kaynata riki anotaqkuna churaykamun en una cabaña. Cabaña es pues europeo, europeokuna nin cabaña nispa. Manan cabañachu, hatus, hatus. Y mistipiqa imaynata ninqa? Una casa rústica pues. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kuqay parakachamun qayna punchaw riki parakachamun panra kay Huamangatawan panraraykamun nichun manchaykallawanchik wawqillaykuna pallaykuna wañurachin panchallanchikta wawachantinkunata. Chay chayllachu wawan karqa masraqchu karqa imayna porque llapachanku wañuchakunku hinaptinqa bueno allintaqa llaqtakuna colaboraykuspa riki autoridadkunapiwan pampaykullanqaku riki chay fosa común nisqanpi tawantaña rikaw patanaykuspa. Chaqa llaki pasarukun wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna riki chay hatuspi riki samapakuchkarqaku mana chaypi yachanku seguramente chakrarisqankupi pararimun. Bueno hatuskan chay samananku y chaypi samarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaqa llaki pasar. Justamente chaytam niwachkanchik rikaw. Kayna llakiykunam pasakunman nispa, pero mana kayllachu kayqa, ya este rayo pues son casos especiales aw. Pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Kaqayka yunkalawtaq qayna punchaw allin churarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaq camionetata wawqillaykuna pallaykuna Yaqalla carro aparusqa antes maquinaria kasqa. Gracias a este decreto de estado de emergencia ña maquinariakunapas listo chay kachkan. Ya, ya no ya. A ver, autorización, pues autorización ya, porque mana kay decretowanqa mana municipiokuna atinmanchu utilizayta. Hoy emergencia también atenderoni niso, no, no te ha autorizado gobierno, por lo tanto no puedes. Entonces, pero kunanqa chay decreto kachkan hinate ya carrokunapas, ya maquinariakunapas ya combustible listollaña kachkan rikaw, chay utilizaykunankupaq. No. Entonces, kaqay kaypi qhawaykusunchik wawqillayku, maypitaq chay kachkan, kaychapiña huk huk pantallallataña kichaykusaq, chaypi qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, a ver, a ver, a ver, hanachaman tanqachaykusunchik kayta. Ahí está, qhawaychik wawqillaykuna. Camioneta plantarukusqa, a ver, qhipan suchisunchik. Ahí está, qhawaychik. Maquinaria antes, maquinaria antes chay cercapi kasqa maquinariaña chutachkan wawqi, may carropaq plantakurusqa. Hawa hawalla kasqapas waq mana ni nishutapaschu pampasqa. Pero igual ya, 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 ya te sirve de apoyo pues. Maquinariakunapas mana combustible kanchu nispa mana ninankupaq kasu kanñachu. Ya está, chaymi pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay yunkapi wak Santa Rosapi. ¿Ah? Y Santa Rosa justamente está beneficiado con este decreto de emergencia, wawqillaykuna pallaykuna. Santa Rosa está ahí beneficiado. ¿Ah? Chaynataq kaqaya kaypipas para wawqillaykuna pallaykuna kay San Francisco Machente chay puririnapi Machente San Francisco chay rutapi. Chaqay lluqlla lliw wayqukuna lliw aparqarisqa kaqay carrotapas kay puka carrochatapas pamparusqa wawqillaykuna pallaykuna. May ruedan kaypi naychan rikusqa qhipa ruedanqa rikukunñapaschu. Imaynataña kaymanta runakuna pawarurqapas porque ya ni ni napas chay punkunpas ni kay carropaq kichakunmanñachu porque lliw ajo kayna lliw taparusqa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces ahí está todo lo que es Machente, Rosario, justamente kay decretowan beneficiakusqakuna kachkan, ahí está. Ya pueden utilizar ese documento, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Mana chayllachu kaqaya hina Rosariopi sector Limonchayuq chaqaya chaypipas ya yaku tuqyaramusqa ñan ukuntaña porque kay lluqlla riku wawqillaykuna lluqlla. ¿Ah? Kay yunkat allinta wawqillaykuna pallaykuna castigarullasqa qayna punchu, ¿ah? Entonces ahí está. Waqay waka carretera may kanñachu ukuntaña pasakuchka eso ya, ya no sé, carro ñitiykunqa ya, ya no hay carretera. Lluqlla qamurun riku wawqillaykuna pallaykuna waqay. Ahí está. Este es en Rosario. Limunchayoq, sector Limunchayoq. Ay, carrokunapas sayakuchkan, ya no hay pase pues. Wakta pasachkanqa carro. Wak huntachispaña pasananku rikaw o tablata chakaspaña pasachkanqa carro tiyaykunqa ya. Ese es ya accidente seguro. ¿Ah? A ver, más wawqillaykuna pallaykuna más kaypi riki churasunchik maqta videokuna qayna punchaw riki wamaq riki lliw grabaparamunku videokuna churaparamunku wawqillaykuna pallaykuna. A ver si, si sale, ahí está. Umallayman iman pasar, ahí está. Kaypis wawqillaykuna pallaykuna kaypis. Anchiway. Lluqlla wawqillaykuna pallaykuna lluqlla. Ahí está. Waqaychu ñantapas waqa taparusqa, ñanta taparusqa. Allinta lluqllaramusqa kayqa na pasaruptinña kaqa kaykunapi purirusqaqa. Ña pasarunña chay nada chayllaña kay richkanraq allin lluqllacharqa porque chay punta lluqllaq tukuy kay lawtami amurusqa waqay lliw aqullami kay law kunqakuchu. Ahí está. Ahí está, otra ruta, otra ruta. Waqay wakpas wawqillaykuna pallaykuna. Anchaypami chay decreto caro, así que ya los municipios ya no tienen ya excusas para no atender a la población. Ay, ñam, waqay lliw, lliw chaki wayqukuna lliw tuqyarukusqa wawqillaykuna pallaykuna. A los chakiwayqus. Así que cuidado, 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 yunkalawan purinkichik, yunkapi mana pase kanchu ciertos sectores, pero ña seguramente maquinariakuna chay decretota utilizaykuspa riki ña wawqillaykuna pallaykuna llamkachkankuña waqay wakpas wayqu wayqu carreterata aparusqa waqay wakpas wawqillaykuna no hay pase maylaw sector ya kay kachkan no hay pase pero ahí está pues no hay pase. No hay pase wawqillaykuna pallaykuna maynintan carro pasan kaqayka allinta kay ñanta kuchuramusqa. Kayta limpianqaku anachanta chay carro pasananpaq, rikaw. Ya está, son problemas, wawqillaykuna. A ver, hukpas kaqay, kaqay carrota pamparusqa wawqillaykuna paykuna kaqay maquinariaña hurquchkan. ¿Ah? Eso ha pasado en la selva, pues wawqillaykuna paykuna, ya está. Hukpas kaqay chaki wayqu aqay purikuchkan wawqillaykuna, chaki wayqu. Chaki wayqu. A ver si ponemos otros videitos más, porque videokunata anchallataña, anchallataña kunanqa lliw churaykamullanku. Aqay kaypis. ¿Ah? Mayupas kaynaña lliw aparukusqa wawqillaykuna paykuna. Aqaya llapa sachakunata llapa imata wak hanay law maymanta wak lliw aparamunchik wawqillaykuna paykuna. Kaqay sacha lliw kaqaypis sacha wampukuchkan. Kaspillanña porque llapa llaqichanta riki hamuspan lliw tastaramun wawqillaykuna taspiramun mastaramun, ¿no? Ahí está, continuamos, ahí continuamos. Ah, chaymi riki, ah. Kayna pararuspan susigarunñataq mallay mama, ojalá ama susigarunmanchu. Ña para qallarinanña, wawqillayku febreroqa riki loco para tiempo riki waqay kaypi niwachkanchik no hay pase. Ah, no hay pase. ¿No? Por Ahí la está prohibido erosión que se pasar, está ya. viendo en Ñaqa Pampaya. rikusqanchiktami kuakaqaya. Prohibido pasar, ña churarunkuña letrerota ña kay carretera ukunta manachun pasarusqa yaku. ¿No? Por la erosión que se está viendo en pantalla. ¿Ya? Porque ña allinmi harkaruychikña porque ukuntami que yaku pasarusqa hinatikuna wichqarusqakuña. ¿Ah? Y chay atención, riki, atención urgente chayna kanan riki wawqillaykuna paykuna. Mana kaypiqa suyachkanankuñachu, a ver, gobierno decretamuy ya este qullqitam necesitaruniku nispa riki, oh, presupuestito pues, ahí está, camioneta. Waqa camionetapas wawqillayku harkara, harkaron, waqa huk law sectorpi ña. Esto qué partecito será, a ver, a ver, a ver. Ah, esto es el sector, bueno, Brian, todo es Brian. Ayna San Francisco, Ayna. Bueno, chayman rina ñan rikaw. Mira esta cámara, mira, mira esta cámara, mira esta cámara. Filmasqankumanta rabiachkankuta. Ay, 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 grabaqkunapas rabiaywanraqma. Ama rabiaspallay grabamuychu wiraquchakuna. Ah, na filmao na nisparaq. Y chayta lliw churaykaramunku riki, y chaytañataq diferentes medios hapiykuspanku, ahí está otro también. No hay pase, se ha venido más el río. No hay pase, otro sector. Está, no hay pase. Aunque kayqa pasasqaña, este ya es este es otro, esta es otra fecha, esta es otra fecha, esta es otra fecha. Kaytaqa pantarachiwanchikmi, kaytaqa chay chaqchumuqkunam pantarachiwanchik. Eso no es de ahora. Eso no es de ahora, ya lo hemos pescado ya a nuestros amigos. Compartiramusqaku kaymanmi chaqrura chaqrurusqanchikmi pampachaykullaychik ya. Ay, chaqrukurusqamiki. Ah, ahí está, esto no es de ahora. Ya vamos a borrar este porque pantachachkanchikmi kayqa. Ah, como son cantidad de videos, bueno, chayllataña rikaw. Chikachkanraqchu, a ver, ah, esto ya hemos visto ya. Ah, a ver, continuamos buscando. Maskachaykusunchik, maskapachaykusunchik huk law sector. Ah, acá, acá. Ahí está. A San Francisco, sector Yumpay ninrikaw. Chaypipas igual no waqaya lliw wayqu riki wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta ukunkunatachas pasaramusqapas. Wak calaminakuna, qirukuna, no sé imakunanchik kachkanpas wakpi. A ver su Su puente se va a llevar, no, mira, ya se trancó ya. Chakata aparunqaña nichkanku, wakpi chakam kachkasqa chaka. Mira, señores. A ver, vamos a escuchar nuevamente. Puente de San Monero. A ver, qhipachan kurchaykusunchik. Su puente se va a llevar, no, mira, ya se trancó ya todo. No, mira, mira, señores. La naturaleza. Mira, mira la naturaleza, negra. Así es. Así es la naturaleza, pues, ña para qallaykaramun tumpa travisiaspaña. Kay chaki wayqukunapas lliwmi pawarukusqa riki. Ahí está. Bueno, unos videos cortitos nomás. A ver, kachkanraq. A ver, tukuchaykusunchik qhawayta achka videokunatam. Ña riki, aqhaya. Ah, eso también. Wayqa, wayqa, amurukusqa. Hina yaku purinanchu wak, porque wak chaka kachkan, chaka kachkan, sí. Hina yakupa purinanmi chaki wayqu nikuwaq wawqillaykuna qawachik. Kay wasikuna wichiykunman, no? Kay wasikuna wichiykunman, wawqillaykuna paykuna, porque chaki wayqu lliw activakuron nisqanku. Tukuchaykusunchik, tukuchaykusunchik. Ah, kaymi chay más cercamanta riki wawqillaykuna paykuna qawakuchkan. Chaki wayqu purirukusqa. En estos momentos nos encontramos en el río Sanquirhuato, que debido a las fuertes lluvias considerables ha hecho crecer su caudal, poniendo en peligro en este caso las viviendas que están a su alrededor. Pero imata mayu patachampitaqmi ruwarusqaku riki kaq riki canalizacionta ruwananku karqa primero wasi ruwanankupaqqa wasi wasitapas wayqu patachampitaq ruwarusqaku ya entonces mayu hina mayupi kay urapiqa chakami kachkan sutilla. Ah, ahí está también, nuestros amigos están ya molestos. Mana atendinchu este jefe de defensa civil, su incapacidad nispakunaña nichkanku. Qayna punchaw parachaykullan hinaspa afectarullan wawqillaykuna paykuna. Wak yunkataqa hayninpapas ari lliw siriki lliw calaminakunata lliw tiqpaparusqa riki wawqillaykuna paykuna. Hayninpa tarde nishuta wayrachaykamuchkarqa chay wayracha riki lliw pukuparusqa wawqillaykuna paykuna. ¿Y dónde está defensa civil? Mana atendinchu nichkan. Lliw mastarusqa wawqillaykuna wasikunata. Este está en Kimbiri. A Kimbiri también está en la lista para atención de emergencia wawqillaykuna. A ver si tenemos aquí. Sí, qayna punchaw videokuna achkallaña kakuchkan. Bueno, chayllapiña wawqillaykuna paykuna dejaykullasunchik. Ahí lliwmi riki kay hasta wasikunawan yaykurusqa kay kaypi wasiman. Kaypi wasimi yaykurusqa chayta qhawachkanku. Va a traer agua. Wasikunamanpas yaykurqarisqa wawqillaykuna paykuna. Ari kay ñuqanchik lawtaqa manam nishutachu paramurqa, manam wawqillaykuna pallaykuna, pero kay yunka lawtami churarusqa riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, sino runtuparakunapas, chikchiparakunapas chayarusqataqma, por ejemplo, localidad de Llaqta Ugrán, Quispi llaqta, lawkunata ña runtuparañataq churarusqa. Hinaspa riki kawsaychakunata takaparun riki, kay parachakunawan chiklipakamuqta riki wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa sumaqllaña kay kawsay kakuchkasqa, kay parachaykamuntinchik kay recuperakun ratuchalla riki. Kay papapas, kay sarapas sumaqllaña, pero kay chikchipara chayaruspa afectarusqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, más rimari apurawllama wawqillaykuna pallaykuna, kay volcán Sabancaya, mamallay, mama, chayñataq rabiachikamuchkan. Chaychiki kay Arequipataq pachakuyu pasachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Iskay pachakuyum pasaron Arequipata nichkanchikmi kay programa qallariypi. Kay Instituto Geofísico del Perú niwachkanchik ari kay viernesta, qayna punchaw viernestas kay volcán Sabancaya wak Arequipa suyupi tuqyakachaspan husnita uchpata lliw pawachimunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay sasachakuy kachkan riki waka Arequipa lawpipas wawqillaykuna payqa está kay kaypi volcán mama manchakuyllapaña wak volcán aw chay kachkan kay Caylloma nisqanpa provincia Caylloma nisqanpi wak wakmiki kachkan Qusni Qusnipiñataqmiki Uchpa uchpantinmi pawamun wawqillaykuna hinaspami kay kay uchpañataq paramun lliw tiyarunqa lliw polvo tiyarunqa wawqillaykuna palaykuna qayna punchaw kay pasakun qayna punchaw aqay kaypi incluso niwachkanchik wawqillaykuna palaykuna kay alerta sísmico nisqanpas chayamurqa qayna punchaw más o menos 5 de la tarde kaqay kay nachata qawaykusun ahí está alerta sísmico celularman chayamurqa wawqillaykuna palaykuna kay alerta sísmico ahí está chaypi ima niwachkanchiktaq. Mantente informado sobre la evolución de la actividad volcánica que te expone ceniza, cúbrete la nariz, la boca, los ojos, limpia con abundante agua, colabora y sigue las recomendaciones de las autoridades. Defensa Civil, tarea de todos. Situación actual de volcán Sabancaya, explosión de emisión ceniza, provincia Caylloma, departamento de Arequipa. Chayna qayna punchaw kay aviso sísmico chayamusqa wawqillaykuna palaykuna. Entonces hasta chaypas sasachakuy kay allpachaqa piñakuchkan nishutaña volcanpas chay tuqyakachachkan ari qayna wataku huk watakunapi chay volcán Urbina nisqan wapi chayqa mas uray lawchapi kay Moquegua lawpi chaypi pawakacharqa riki kayna qusnirimurqa riki kunanñataq kay volcán Sabancaya nisqan wawqillaykuna palaykuna. Entonces qayna punchaw kayna mancharichin riki chaypi kaqkunata y llaqta kachkan kay muyuriqkunapi kachkanmi llaqtakuna cercankunallapi wawqillaykuna palaykuna. Chakrakunapas kachkanmi. Yachachkaspa hina chaypi yachanku, pero kay volcanqa manayá sapa punchawchu riki kayna waspichkan, mana. Porque kaqay qallaykusqallanmi kaqay kay qanchallapiqa kaqay uchuychallaqa uchuychallaqa. Porque sichum ña unayña kaptinqa ya altukamañam rutilla, altupipas puyu huntanñamiki. Y kay muyuriqkunapi kachkan llaqtakuna, chakrakuna, kachkan wawqillaykuna palaykuna. Hinatam chaypi yachanku. Kayna kay volcán nishuta pawaramun hinaspaqa afectanmi wawqillaykuna palaykuna kay wasikunata, llaqtakunata, runakunata. Ahí está. Bueno, chay pasakurun riki kay Arequipa lawpi. Chaynata wawqillaykuna palaykuna kay a ver horanchik pasachkasqa mama noticia internacional nispa rikaw. Ay kay parakunawantaqma demoronchik kay kay sachakuypas pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna. Kay Huantapi delincuentekuna riki mototaxita suwarusqaku rikaw hinaspanñataq riki iskapachkaspa puytikurusqaku. Chay pasakurun kay Huantapi wawqillaykuna palaykuna iskapaqkunaqa chaqa puytikurun motontin aw. Chay nichkanku riki ay nawanraqsi aw kay piñakuywanraqsi suwasqaku rikaw hinaspachik apurawman iskaparqaku riki wawqillaykuna palaykuna chay ima hora kasqa 8:40 de la noche. Chay mototaxi placa 65 64 BC chaypi riki wawqillaykuna palaykuna kachkarqaku. Chay arma punzo contante ni punzo cortante, o sea cuchillo, riki cuchillo hina navaja hina chaywanraq wawqillaykuna palaykuna. Kay jovenlla riki mototaxiyuq kasqa hay 18 añitos, jovenchallaraq, chayllaraq riki colegio tukuykuspa mototaxista llamkapakullan. Paypata quitaspanku chayta ruwasqaku riki wawqillaykuna palaykuna. Pero ichaqa kay puytikurusqaku, puytikurusqaku hinaspa chayllapi hapirullanku wawqillaykuna palaykuna altura cementerio. Cementeriollapi, Huanta ukullapi. Puntataqa cementerio karqa kantuñam, kunanqa riki centroñam rikaw. Huantapas wiñachkantaqmi uraylawman wiñakurun allintaña. Cementerio kamallam karqa puntataqa llaqta, chaymanta waklawmanqa chakram karqa. Kunanqa cementerio chawpipiña quedaron. Ichaqa riki iskapaqkuna wawqillaykuna palaykuna hapirachikullan. Chay serenazgo de Huanta paykuna riki pawaspan riki hapirullanku chay suwakunata. Chay sector Azángaro, Wamper nisqan lawkama ayqirqaku rikaw. Y chay ayqisqankupi chay puytikurusqaku. Chay hapirunku kay suwakunata, chay hukninsi riki como Infante Vicaña, 17 warmakunalla chay suwapas kasqa wawqillakuna pallakuna. Está huknin riki Infante Vicaña. Y chay compañantinkunataqa riki manaraq sutinchamunkuraqchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq chaynallataq kaykunataqa apurawchallamaña qhawachaykusunchik. Iskay combikuna chukarusqa kay Paras Cangallo nisqanpipas. Kunan chay pachata riki 7 horata riki feriaman riqkunachus kaykunaqa waklawpi kanchu feria imaynach riki chaypi kirisqakuna karunku riki iskay combikuna waklawman riq kaylawman riq chukarullasqaku kay Paras Cangallo lawpi wawqillaykuna pallaykuna chaypis antes kirisqakunalla hukninqa kay kuchuman churasqa hukninqa kay imaynatay kay purirqaku chay wiraqochakuna mana qhawakuspan chay chukarunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq chaynallataq manachu hayninpi willarqaykichik riki kay Huantapis choferta riki hayaykusqaku 2 hora achikyay pachata wiraqocha pawamuy Huamangaman aparuwayku nispa. Tin wiraqochaqa ganachakurusaqya nispa riki como cualquier trabajador riki paypaqa maquinanwan llamkapachakullan pawamuspan riki chay horata riki pawamuspan atendisqa riki kay hayakuyta riki. Atin según cámara seguridad nin riki kay Kinrapa lawmanmi carroqa siqaykurqa manam Huamanga lawmanchu nispa. Ichaqa wawqillaykuna pallaykuna ni Kinrapa lawllapi tarirunku kay wiraqochata Rafael Rojas Najarro. Chay lawman aparunku hina chayllapi chaqay wañurachisqaku panyaspa nin wawqillaykuna pallaykuna. Panyaparusqaku hinaspa carronta suwarusqaku. Carron suwanankupaqchu chay hayarqaku o ajuste de cuenta imachu karqa. No sé wawqillaykuna pallaykuna imaynachá porque kaqay kaypi waqaywan riki tarirusqakuña qayna punchawlla. Un trágico desenlace tuvo la desaparición del transportista Rafael Rojas Navarro, de 40 años de edad, quien fue hallado sin vida tras varias horas de intensa búsqueda. El cuerpo fue encontrado entre los arbustos en la zona de Azángaro Grande, en la provincia de Huanta, confirmando el peor temor de sus familiares, quienes desde un inicio denunciaron su misteriosa desaparición cuando realizaba un servicio de transporte. Desde ayer estamos toda esta parte por Cangari, por como para salida, ¿cómo se llama? Para Ayacucho. Toda esa parte arriba, por Razuilca, toda esa parte. Fueron varios puntos. Sí. ¿Y no encontraron No, nada? no encontramos, lamentable. ¿Cómo si se enteraron el día de hoy y encontraron el cadáver de tu tío? No sé, yo también recién estoy llegando acá. Sí. ¿Tú exiges justicia? Sí, yo exijo justicia para mi tío. ¿Tu tío era soltero, tenía familia? Familia tiene. ¿Cuántos hijos? 3 hijos. 3 hijos. Según las primeras diligencias, los captores se habrían ensañado con la víctima, ya que el conductor fue hallado con la cabeza cubierta por una bolsa amarilla y atada con una cuerda, lo que evidencia un alto grado de crueldad. Bastante indignados con la familia, nosotros también preocupados. Todo el día hemos caminado los puntos geodésicos, primero de Dinin, que nos dijo por Huayhuas, y segundo también nos dijo a Razuilca, ¿no? Y por todo ese sitio hemos dado vuelta y más o menos en la tarde nos enteramos que también con los cámaras que estaba por Quingrapa nos dirigió hasta este lugar y hemos sido unos cuatro vehículos que hemos salido de diferentes lugares y lo que estaba en el doble llegaron a este punto de concentración y ellos lo ubicaron y según a eso nos informamos y todo lo que estábamos en la búsqueda hemos llegado al punto de concentración donde que hemos encontrado a nuestro vecino que está sin vida, ¿no? A veces es difícil a nuestro vecino perder, pero ahí está, hemos tomado esa batuta y siempre hay que ha sido organizado. La Policía Nacional y el Ministerio Público iniciaron las investigaciones correspondientes para identificar y capturar a los responsables de este crimen. Apurawllaman tarirunku rikaw, pero ichaqa wañusqataña. Llaki riki wawqillaykuna pallaykuna ayllukunapaq pikunaraq maykunaraq a ver tuta hayarqaku wawqillaykuna apawayku nispalla hinaspañataq maqasparaq wañurachisqaku, porque nichkan riki kaypi tarirunkuqa plastikuwan uman churasqatas, plastikuwan riki ama qaparinanpaq chay plastikuwan hinarurqa hinas watarusqakuraq kanpas wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi chiki chay ama qaparinanpaq chika ama uyarikunanpaq chayta ruwarqaku. Y chaypi wañurachispanku chay wischuykuraku riki wawqillaykuna pallaykuna. Lo más importante ña tarirunkuña manaña preocupakunqakuñachu porque purichkarqaku brigada brigada anay horay riki tukusqaku hasta Rasuilkama qispinankukama rirqaniku maskaspa maskaspa ninkumiki hanay horay chiki ñan hanan ñan horay maskallarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq chaynallataq kaqay kay bus de empresa Palomino chaypas riki waqtamparusqa wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi chakakurusqa ñan urachampi. Antes riki mana wawqillaykuna pallaykuna nishu gravechu porque mancharisqalla y huk iskaylla riki kirisqakuna riki porque kay sayayllam sayachkan ñanllamantam pawarusqa riki kay kayman wawqillaykuna pallaykuna kay kay carretera sutilla entonces kay ukullaman riki pum nispa tiyarurqa. Chay pasakun kay ruta Pukyu Nazca nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna kimsa horas achikyay pachata kunan chay achikyay pachata riki kay Cora Cora nisqan lawpi kay empresa Palomino riki chay accidenteta ruwakurun sector Villa Tambo nisqan lawpi. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Limapiñataq kay bus empresa 50 nisqanta riki dinamitawanña explosivo nisqanwan atacarunku kunan sábado wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi pasajeroyuqraq puririchkarqa kay avenida 13 de enero nisqanta na chayta kunanqa riki manachu willakuy kachkarqa transportistakunaq chaleco antibalayuqñam chaynallataq kay choferpa tiyanantaqa refuerzotaña ruwarunku ama bala yaykunanpaq nispakuna kunan kunanñataq kaytaña arterunku aw chay dinamita chuqaytaña wawqilla chayqa riki hapispan pasajerotapas pitapas atisqantaña wanchikunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan kay Limapi kay Centro Comercial Mal Aventura Plaza nisqan lawpi kay San Juan Luriganchopi wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki mas rimari chayñataq consejero regional de Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik y kayqa mana paychu necesario niwananchik pero qunqaykuchkasqanchik justamente kayta rimayta ña hamuchkanña carnavales, turistas, Semana Santa, turistas. Ñanninchik kay vía Los Libertadores principalmente imaynataq kachkan. Carreteranchikkuna maylawmanpas chaylawmanpas imaynataq kachkan. Entonces wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik hamuchkan riki kay actividades haynatapas chay problema karqa rikaw actividades hamuchkan kay carnaval de Semana Santa y kayna mana allin ñannintaqa imaynatam turistakunapas hamunqa menoslla hamunqa rikaw. Achka hamunanta rikaw nisunchikyá iskay kimsa hamunanta hukchallaña hamunqa. Tawa pichqa hamunanta hukchallaña hamunqa. Entonces kayta mana gobierno regional mana riki kaypi avanzachkanchu. Ni chay musuq ñan ruraypas qaynawatakuna chaymanta ancha rimay karqa pero resultado no hay wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ñas concesionasqaña kachkan kay Vía Los Libertadores ña empresaman quykunkuña llamkananpaq pero may kunankama qallarinchu wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores. Incluso proyectokuna doble viaña kachun nispa rimaykuna karqa pero nda no hay nada wawqillaykuna pallaykuna kaymantam hamuq programakunapi masta rimana kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq chaynallataq que Serenazgo de la Municipalidad Provincial de Huamanga intervinieron kay tayta Ronald BP 23 años. Payriki arma makintin riki vecinullanta kay Santa Anapi amenazasqa wañuchiyta munasqa. Y hasta uyankunapipas allinta seguros chayta riki wawqillaykuna pallaykuna hapirunku. Antes riki qayarurqaku vecinukuna kay policiata, policía rin hinaspa hapiramusqa Divincri nisqan riki wawqillaykuna paykunanqa taqwichakuchkanku riki imaynanpis chay sasachakuy kanman karqa venganzachu anchuy peleaspachu chay riki aclarana kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna kunan noticia internacional ari demoraykunchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay noticias nacional ari kachkantaq chay urgente riki churaykuptinchikqa paqarin minchakunapaq chirirunqañataqmiki. Mientras kay noticias internacionales suyawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chaytaya avanzasunchik apurawchallaman riki. Primero riki, primero ari hayninpa riki hayninpa sabadota kay tayta Nicolás Madurota yachasqanchik hina riki watucharullarqaku riki hinaspa aparunku kay Estados Unidosman entregaykunku riki. Y chayta yacharuspa kay Perupi, Estados Unidospi, huklawkunapi festejarqaku chay Venezuelamanta ayqikamuqkuna. Mientras kikin Venezuelapi karqa protesta, pero ima pasakurqa? Wakpiñataq wawqillaykuna pallaykuna protestaq karqa kay Estados Unidospa contranpi, mana riki festejaspachu. Nirqaku riki llapa venezolanokunam kusisqa hina kikin Venezuelapi kusisqa festejanqaku nispa, pero mana chayqa pasakurqachu. Único kay ayqikuqkuna Venezuelamanta ripukuqkunalla chay festejarqaku. Pero imataq pasakurun Estados Unidospi yachasqanchik riki Estados Unidospi kachkan riki chay migrantekuna qatikachay riki wawqillaykuna pallaykuna migrantekuna qatikachay hinaptinsi chay justamente chay festejachkaqman chayarun chay grupo de de policías especiales ICE nisqan o ICE nisqan hinaspansi wawqillaykuna pallaykuna chay festejaqkunata watucharullanku hinaspa kunanqa ripuychik llaqtaykichikman nispa wawqillaykuna pallaykuna riki chay festejaqkunata ruwarun chaynata riki. Ahí está. Uyariykusunchik aschata. Venezolanos en Nueva York festejaban la intervención de Donald Trump en su propio país y el ICE lo fue a buscar. Mira vos, ¿no? Para que se den cuenta que ustedes nunca van a ser gringos. Ahí está. ICE nisqan chay policiakuna riki, policía especial paykuna riki lliw watucharamusqaku chay festejaqkunataqa. Kaqay hasta banderankunawan chay sumaqta identificakuykusparaqmi lluqsimusqaku festejaq riki. Y lliw watucharunku. Kay phawachkanchik achkalla achkata wawqillaykuna pallaykuna. Chayna nichkankuta riki kay Perumanta riki ña ripuchkanku 3000 venezolano. Allinmi ripuchakuchunkuña wawqillaykuna pallaykuna yanqam riki kay gobierno Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna chay problemata ruran Estados Unidos Estados Unidosmi kay Venezuelata problemata ruran hinaspa riki chay bloqueo nisqanwan yarqaymanta riki hampurqaku hinaspa kaypiñataq chay PPK karqa gobierno hinaptin riki pobre venezolanokunalla yanapasunchik vecinonchikna nispa chay grupo de Lima nisqanta ONGkunata kichasparaq riki yanaparqaku riki. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimasunchik. Kay mama Delcy Rodríguez paymi riki asumikun kay Estados mejor dicho kay Venezuelapi como presidenta de la República. Paymi que vicepresidentan karqa wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte hina riki. Boluartewan tupachichkanchik kunallan kunallan qawasisaykichik. Kay Delcy Rodríguez wawqillaykuna pallaykuna juramentaykun como presidenta bolivariana Venezuela kay lunes punchawta. Porque sábado achikyaqman chay pasakurqa. Domingoqa mana presidenteyuq karqa. Y lunestaña kay Delcy Rodríguez juramentaykun. Pay ahí mismo partita pasakurun riki domingota domingotaña partita pasakurun kay sistema electoral chaynataq chay autoridadninkuman autoridad mana presidenteyuq kachkanchik nispa. Riki paykuna ya qanmi asuminayki nispa riki pay rimakachachkarqa kay Delcy Rodríguez presidentinchikqa Nicolás Maduro paymi chiqa presidentinchikqa payta kacharimuychik hinalla presidiwananchikpaq nispa rimakachachkarqa. Sunqumantachu chayta rimakurqa imaynachá chaytapas kunan yachasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña pay asumikun hinaptinmi kay Donald Trump ninriki kay Delcy Rodríguezta, mama Delcy Rodríguez, acceso total a tu país. Ñuqam gobernasaqkuqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna niykurun kay Donald Trump. Acceso total al país. Entonces kayta nisaykichik, sichum acceso total nisqanta kay mama Delcy Rodríguez ruraykunqa kay Estados Unidosta hinaptinqa kay traidor o traicioneraqa kanqa kay mama Delcy Rodríguez, igual que Boluarte. Pero sichum kay Maduro hina riki, ari parlarisun ya negociación ya, pero ichaqa ñuqaykupaqa ñuqaykupam nispa ninqa, hinaptinqa mana kay mama Delcy Rodríguezqa traicionanchu venezolanokunata nitaq Nicolás Madurota nitaq chavismota. ¿Ah? Pero claro, Venezuelapi kachkan lliw llapa imakunapas nacionalizasqa wawqillaykuna pallaykuna. Petróleo nacionalizado Venezuelaman pertenecen, manan kay Perú hinachu kay gas camisea rantikusqa. Kachkan waka nortepi kachkan petroleonchik chay rantikusqa chilenokunaman. Refinerianchik kachkan Pampillapi kay Limapi chaypas rantikusqa. Pero wak Venezuelapiqa mana. Una empresa estatal wawqillaykuna chay PDVSA nisqa. Iskay empresakunam karqa waka Venezuelapa chayta riki chay punta gobiernoraq mana chavismuchu mana kay Nacho riki nacionalizarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay tema de nacionalización manachu kay Perú riki nacionalizarqa kay tayta Velasco anchayna riki wakpipas nacionalizarurqaku. Y chayta riki manaraq atichkarqakuchu rantikuyta hinachkaptin riki chay Hugo Chávez yaykururqa como presidente. Entonces mana chayllachu ña riki nikunña kay llapa recursos de Venezuela nisqantas kay Estados Unidos riki dueñakuykunña. Venezuelapas Venezuelapa karqa qullqin churarayasqa maypi kay Gran Bretaña nisqanpi chay Reino Unidopi karqa churarayasqa porque chaypim Perupapas qullqin lliwchapa qullqin churarayachkan imaynanpi porque paykuna nin kaypi churachipakuychik hinaptin ñuqayku cuidapusaykiku mana mana chayqa llaqtaykichikpiqa gobierno ima gobiernopas yaykurunqa yanqacharunman a veces golpe de estadokuna kachkan chaypi suwarukunman imapas pasarunmanmi kaypi churapusaykiku kaypi kanqa además chay qullqikiman hapipakuspa ima apoyopas kanqa nispa riki wawqillaykuna paykuna. Pero imam pasakurqa? Chay qallaykurqa riki kay Venezuela chay bloqueo nisqan ruray chaypim chay justamente bloqueaspan chay qullqita quitarurqa kay Reino Unido wawqillaykuna paykuna qullqinta. Pero mana qullqi qullqi kay dolartachu sino quripi kachkan depositasqa. Perupapas igual quripi kachkan depositasqa lliw llaqtakunapa deposit Chilepapas Perupa Ecuador lliwchapa kachkan kay napi depositasqa qurinchik wawqillaykuna Venezuelapapas igual hayka 161 toneladas chay haykapa chaninsi chay 22 mil millones de dólares nisqanpa chaninsi. Chaymi nichkanku kay Madurota hapirurqaku hinatinsi kay sabadota rikaw sábado domingota o sábado tarde domingopaq pasasqaku kay Estados Unidos con Nicolás Maduro hinallaraq riki presidente karqa payta posiblemente firmarachirqaku documentota riki hinaspansi chunka avionta mandasqaku kay Reino Unidoman imapaq chay qurita Estados Unidos qhipikamunanpaq. Ese se llama saqueo, eso se llama robo wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan yachachkanchik kay Estados Unidos potencia mundial ima qullqiwanmi suwakusqan qullqiwan. España potencia mundial ima qullqiwanmi karqa inkakunapa chay huk law llaqtakunapa Estados chay México, Estados Unidos México nispa nichkarqanchik y ari chaynam sutin México chay mayas aztecas paykunapa qurinta qullqinta qipikurqaku. Chaywan potencia mundial, chaywan kay Papa de Roma qullqisapa, chaywan kay Francia, Franciañataqmi dueñoyarqa kay África lawta. Inglaterrañataqmi kay Estados Unidos tarikaw, mana Estados Unidos sino Estados Unidospi allpa riki karqa kay costa lawpi. Chaypi karqa 13 colonias chayta dueñoyarqa hinaspa huk lawkunapipas dueñoyarqataq. Kay Africapi pawa pawata dueñoyarqa, chay Asiapi, chayñataq riki Australia, chayñataq yaykururqataq kay naman riki kay Canadaman. Chaykunata dueñoyaspan paykuna karqa potencia mundial chay colonia tiempopi wawqillaykuna pallaykuna. Chay colonización chay tukurun riki chay independencia nisqan tukurun hinaptinqa pillañam potencia quedaron Gran Bretaña, Francia España, Gran Bretaña, Francia, España y chayñataq riki Estados Unidos. Estados Unidos riki kay Inglaterrapa dueñasqan riki chay independizakuspan chayraq mirachachkarqa. Quitaron riki Estados Unidos porque chay independizakuspanqa karqa 13 colonias. 13 taksa llaqtachakunalla. Quitaruspaqa chay independizakuruspaqa porque manaraq chay coloniallaraq kaspaqa mana atirqakuchu lliw chay Estados Unidos nisqan allpata dueñoyayta. Costankunallata dueñoarqaku porque ukulawkunataqa mana atirqakuchu. Chaypi dueño kachkarqa pikunam chay antiguo dueñokuna. Los apaches, los cherokees, los pieles rojas, los ima sutiyuqkunanchik kakurqapas chaykunas dueño kasqaku. Independizakuruspanñataq chaypa allpanta lliw quitarapunku. Mana karqachu chay mestizaje nisqan. Mana mestizarqakuchu kay Perupiñataqmi Españakunaqa lliw mestizaruwanchik rikaw. Pero wakpiqa mana mestizarqakuchu hinaspami chaykunata wañuchispanku chaqay kachkan qaw peliculakuna ahí está la Gran Chaparral, ahí está este Bonanza chaynakuna kachkan y kachkantaq riki cantidad de videos de Estados Unidos chay una rikaw chay vaqueros chaykunapa nisqan chaqay famoso fiebre de oro chaykuna chay lliw chay búfalo nisqan kakurqa torokuna riki machulla machu torokuna chayta mikuspanku chaypi chay llapa indígena nisqan kawsarqaku chayta lliw wañu seperunku cantomanta chayta lliw mikukurunku llapa chay indigenakuna yarqaymanta wañurqaku. Lliw llaqtakunam yaykurun hinaspa chay punta uywachakunata riki chay chay alce ninku wakpi riki alce chayqa yaq venado kaqllaya kay ñuqanchikpa kay tarukanchik sayaylla, mejor dicho kay tarukanchik kaqlla pero más hatunsu chay alce nisqan chay waklawpiqa chay machulla machukuna. Chaykunata lliw sepeparunku wañurachinku chay riki chay huklawkunaman ayqichaqkunalla purunchakunalla kaqkunalla iskapan huk iskayllaña. Lliw quitaron hinas chaywan potencia mundial Estados Unidos. Chayta tukurun manaña atinñachu hinaspañataq la mitad de México quitaron. Chayta tukurun manaña atinñachu hinaspa chay Hawái nisqan chaytañataq quitaron. Chaypi kakurqa imam azúcar, fábrica de azúcar. Paykunas chay Hawái nisqan azucarllawan vidan pasakuqku. Chaymanpas yaykurun llapa chay empresarios quitaron. Chayta tukurun nispañataq Puerto Rico, Puerto Rico maña tikraykun kunanñataq chayman tukurun nispañataq manaña atinñachu invadiyta hinaspa imataña ruwan a empresankunawanñataq chay famoso neoliberalismo nisqanta riki llapa llaqtata dueñoyta qallaykun chay con chay famoso concesiones nisqanwan. Aw Nas kunanñataq riki hinalla chay invasionninta qullqin tukurunña riki chay concesionwanpas manaña aguantanñachu manaña hinaspan kunanqa chaqay Venezuela atacaywanñataq kunan Venezuelata atacaron nispañataq nichkan atakasunchik kunanqa Colombiataña atakasunchik chaymantaqa Groenlandiata chaymantaqa atakasunchik Mexicota chaymantaqa atakasunchik Brasilta chaypim kakuchkan riki llapa quri qullqi llapa chay poder económico chay riqueza nisqan chaywan kawsanankupaq porque Estados Unidos riki lliw chay riquezanta lliw tukurunña. Chaymi chay dólar bajaramun kunan haykañanchik kachkan dólar. Dólarqa yaqañan 4 solesman ayparuchkarqa kunanqa está 3.30. Entre 3.30, 3.60 chaynan kachkan hasta 2.80, 2.70 kaman bajachkan chay dólar. Pero manam kay Banco Central de Reserva del Perú dejachkanchu bajananta, manachaqa hasta 2 soles kamapas bajarunmanñam karqa. Entonces qullqinkuta lliw tukukurunku Estados Unidos kachkan deudaw hinaspañataq kun manaña atinñachu riki maymanta qullqita huñuyta porque lliw invadiyta tukurunña en Estados Unidospi chay llapa invadisqan allpamanta riki lliw hurquparunkuña llapa petroleotapas lliw chawaparunkuña imaynam vacata chawachkaq hina hasta llapa chay kachi yakukunata willpuspansi lliw chaytapas lliw hurquparamunku. Wawqillaykuna pallaykuna kachi yakutas lliw allpa ukuman imaynata chay bombakuna especialkuna kan chaywansi lliw hapiparunku, o sea chaywan kuska no chaytinataq riki hurquramunku suqurachinku chaypis petroleontin kuska riki yachasqanchik hina yakuwan petroleoqa mana chapukunchu, aceitewan petroleoqa mana chapukunchu, aceitewan petróleo nisqa aceitewan yakuqa manam chapukunchu, aceitemiki chay petroleopas wiswi. manan chapukunchu yakuwan, wampuylla wampu, hinaptinsi chay hacha yakuntin pawakamun, hinaptin chayta hawallanmanta champurunku, challpurunku chay petroleota, chaykunata riki yanuykuspanku ya fabricamuchkanku riki chay combustibles, gasolina, diésel, wakiqkunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Estados Unidos qullqin tukurun, hinaptin kunan Venezuelapi kachkan chay kimsa pachakpaqraq chay petróleo nisqan chayta kitaykurun, hinaspa kaqaya Delcy Rodrígueztapas nichkanña, ya, dame acceso total nispa. Chay qullqin karqa Reino Unidopi chayta chaqaya 161 toneladas nisqanta apakapun, apakaramunña chunka avionpiraq wawqillaykuna pallaykuna. Chay chay suwakuy riki, chay suwakuyllawanmi kay potencia mundial kasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchiktaq engañawarqanchik riki, potencia mundial, gracias Dios bendecisqanrayku, potencia mundial, gracias porque paykunaqa kanku ente inteligente, es un países desarrollados nispa engañawasqanchik wawqillaykuna pallaykuna. En realidadqa mana chay engaño, mana chaynachu kasqa, mana chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay ICE nisqanpatam chay videota qhawachkaranchik riki. En realidadqa mana chaynachu kasqa, chay cortaruwanchikña chay video qhawasqanchikpi. A ver, vamos a ver el programa, porque a veces cortaruwanchikmi. Así continuamos. Entonces, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchik engañasqanchik porque desarrollakurunkum, ellos son desarrollados, pi ñuqanchikñataqmi kanchik país subdesarrollo, justo sutinchaykuwanchik, son países subdesarrollados, paykuna mana atinchu desarrollakuyta, pero imaynamá wawqillaykuna pallaykuna desarrollakusunchik si llapa imanchiktapas paykuna suwakurunqa hinaspan paykuna chay desarrollado nispa riki chay imatapas dueñakuykuspanku munasqankuta rurakuptinkuqa. Qurinchik qullqinchikta aparunku, chaywan paykunaqa apu apu. Ya chay metales kakuchkan riki, toda clase metales, cobre, litio, imakunañachik kakunpas wawqillaykuna payku tantolla y tanto metales, sales minerales, tierras raras, chayta qipikunku, hinaspa chaywan chaytañataq riki wakpi fabricamuchkanku, llapa celular, llapa computadora, llapa imatapas. Llapa herramientatapas chaqay famoso marca Stanley es alemán, pues wawqillaykuna pallaykuna, marca conocida, chakra runapas, carpinteropas chaytaqa riqsin. Stanley allin qhariqa nisparqa. Chaqay chay Stanley kunan fracasoman yaykunan wawqillaykuna pallaykuna porque manaña maymanta chaymanta atinkuñachu suwakuyta, hinaspan chay empresa wichqakuchkanña. Wichqakurunña, incluso achka fabricankuna karqa, wakiqkuna wichqakurunña, pero huk iskaycha sayapachakuchkanraq, porque achka fabricankuna karqa. Y chayna riki qawasun chayta cantidad de empresa riki kay sachakuypi wichqakuchkan Estados Unidos fracasachkan qullqin tukurun. Kunanñataq riki mana qullqin kaptin ya Venezuelapata kitarusunchik, kitarunku. Chaysi kunan riki porque mana kunanllachu ña pasaqkunapi chaqaya chay Irak, Irak riki petróleo kakurqa chayta chaqaya wañurachin presidententa yaykurunku imaynam imaynam Nicolás Madurota hina riki chayta ruwarunku, intervención ruwaruspa chay petroleonta apakunku. Irak kunankama desarrollakurunchu mana wawqillaykuna pallaykuna wakcha hinalla subdesarrollado. Imaynamá desarrollakunqa si llapa petroleonta kay Estados Unidos y chay wakiq supuestos países desarrollados como Francia, como Inglaterra, como Reino Unido, Reino Unido y Gran Bretaña, chay iskaynin sutinta sutinchani. Paykuna y Estados Unidos paykuna suwakuptinqa imaynamá llaqta desarrollakunqa. Manami wawqillaykuna pallaykuna. Kunan nichkankichu Venezuela ya kunanqa democracia, democracia kunanqa desarrollakunqaña. No, no se va a desarrollar. Claro, empresakuna chayman yaykurunqachik hinaspa privadokuna mirakunqa riki aw. Chayqa kanqachik. Pero chaychu chay desarrollo? Siempre va a llamarse subdesarrollado o país en vías de desarrollo kunanqa Perutapas. Mamallay mama, a ver, upallarachinchikchus. A mi retorno se ha callado un ratito, un ratito. Ay, ahora sí. Entonces, chayna riku wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Mana chayllachu kay Estados Unidos kay Venezuela yaykuruspan chaqay chay qurita 161 toneladasta kunan apakun. Mana chayllachu tarirunsi riki chay Bitcoin nisqanpipas 600 millones pa chaninta. Estados Unidos pa Donald Trump kasqa 5 millonesllas. A ver, 5 millones contra 600 millones chaymi nichkanku. Chay Donald Trumpqa manam llapachantaq kacharinman chaychik chay warmichanta maqaspa kikinta maqaspa rikaw. Chay claventa quway chay Bitcoinpata, Bitcoinpata kunanqa chay Bitcointa lliw Venezuelapata kitaruspan suwaruspanñataq kunan bancos Estados Unidos kunan niykamunña. Kunanqa Bitcoinwanpas rantipakuswanñam, arí chayqa karqañam, pero mana riki formalmenteraqchu. Qallariyninpi ima nirqataq chay Bitcoinqa prohibido, ese es diabólico, este es otro, aquello, chayqa prohibido, chay chaynintakamam riki chay llapa narco, chay llapa estafado tukuy mirakunqa nispa nirqaku qallariyninpiqa. Chay Bitcointa tukuyta nirqaku. Pero kunanqa no, Bitcoin es capitalismo, eso es plata, kunanqa Bitcoin subikurun wawqillaykuna pallaykuna casi 100 mil solesman, 100 mil soles chullalla Bitcoin. Puntataqa qallariyninpiqa karqa 1000 soles, 2000 soles, 5000 soles, chaynallam karqa chay Bitcoin wawqillaykuna pallaykuna. Y chay fichapi rantiqkunaqa son millonarios pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chaynallataqsi kay Venezuela kakuchkan riki chay tierras raras nisqan chayta lliw qhipikunqaku wawqillaykuna pallaykuna hinaspapas kay Estados Unidos chay Bitcoininwan chay llapa petróleo apakusqanwan chay llapa tierras raras qhipikusqanwan llapa chay quri qhipikusqanwan porque hinallas Venezuela kakuchkan riki chay minakuna, mina de oro, imaynam kay Perú kakuchkan chay minas de oro kaqay kay Niñobambamantapas hurquyta qallaykunqakuña chay empresa canadiense, pero es canadiense, es también capital de Reino Unido. Entonces, chayna Venezuela kakuchkan y chay suwakusqankuwan kay Estados Unidos hinalla potencia mundial kanqa llapa llapa mundota dueñoyanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay yacharun hinaptin hatun petrolerokuna ña pasankuña riki kamaschalla sábado hapirunku domingotaq ña arrancachkarqakuña llacha machu machu buques petroleros Venezuelaman wawqillaykuna pallaykuna kamaschalla. Entonces ña seguramente chay imarunkuña riki. Qaqay riki kay Venezuelapi manan festejarqaku, pero mana festejarqaku kay Nicolás Maduro aparusqanwankuchu, Nicolás Maduro hurqusqankuwanchu, sino Estados Unidos kay Venezuela invadisqankuta wawqillaykuna pallaykuna. Achkaqmi venezolanokuna nin hayninpa nirqañiña kay chavismo imata ruwarun llapa venezolanokunatan hukllawarun. Anki chavismo mana chavismo, anki chay imaninkun chay contrapi kaqta oposición aw, anki oposición kaspapas paykuna cuenta ukusqa riki aw, rimanku kay redeskunapi kachkan. Manam ñuqaqa chavistachu kani, pero kay Estados Unidospa kay invadimuspan kay petróleo kitawasqankupi contrapi kani. Yo soy oposición, pero yo estoy en contra de invasión extranjera, invasión Estados Unidos nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu. Pitaq hayninpa nirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Estados Unidos invadirusqa kay Venezuelata hinaspa kay Nicolás Madurota watucharuspa apasqaku nispa. Pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna manas chaynachu kasqa. Estados Unidosqa rantirusqa chay venezolanokuna chay guardia personal nisqanta politikunkunatas rantirusqa. Chay rantiq karqa unayñam puntamantaraq. Pero kaypi kay Maduro riki confiakuykurqa puñurachirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kayqa ñam pasakurqaña punta politicokunawanpas. Chaymi wakiqkunaqa riki carcelpi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki hurqumuychik, hurqumuychik presos políticos nispa nichkanku. Imayna kay runakuna kanchik wawqillaykuna pallaykuna huk iskay qullqipaq, pero mana chay huk iskay qullqiqa riki millonninpiya. Seguramente cada chay policía o cada chay guardia personal kay Maduro entregaqninchik siquiera chaskichakuykurqaku siquiera 1 millón de dólares cada uno wawqillaykuna pallaykuna. Y pitaq chayta pagarqa empresas petroleras wawqillaykuna pallaykuna. Kay Venezuela invadinankupaqa empresas petrolerasmi qullqinkuta pagarqa. Porque Trumpmi prometiykurqa ya empresas petroleras. Yanaparuwaychik ya Venezuela invadiyta, qamkunay pagaykuychik. Qamkunay rantiruychik llapa llapa chay fuerzas especiales chaykunata lliw rantirusunchik, llapa runakunata pagaykasunchik. Hinaptinqa hurqurusun Madurota hinaspaqa riki yaykukuykuspam chayta lliw dueñakuykunkichik qamkuna, empresas petroleras, qamkuna beneficiakunkichik. Ratuchalla chayta recuperaykunkichik nispa riki nisqa wawqillaykuna. Chaymi chay buques petrolero riki kaqaya pasanña nispa riki anunciaykaramunku Estados Unidospi pone. Ya hatun petrolerokuna pasanñam Venezuelaman ña chaypi llapa petróleota qipikamunanpaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Guardia personallansi chay traicionaqnin kasqa. ¿Ah? Ahí está. Pitaq kamachirqa chay Nicolás Madurota watuchanankupaq. Pitaq entregaykurqa. Hayninpam riki chayta chaymanta rimaspa nirqaykichik de que kay a ver kayta upallachaykachisun tumpachata. Nirqaykichik de que yachakunqam cualquier momento pi traicionasqan imayna apasqanku. Porque era raro iman pasakurqa atacarqam Estados Unidos Venezuelam yaykurusqa yaqa haykam pachak 50 aeronavismi yaykuruspa Venezuelata atacarqa nispa justamente videokunata pasarqanchik rikaw hinaptin chaypi tuqyakuchkan riki llapa bomba rikaw. Pero mana chaynachu karqa wawqillaykuna pallaykuna, mana chaynachu karqa. Imaynas karqa? Mana yachakunchu kunankama, pero huk punchawman yachakurunqa. Huk punchaw. Estados Unidoschu mandaykurqa icha chay traicionaqninkunachu, porque kachkantaq riki hina Venezuelapi dronkuna chay napa Iranpa regalasqan, mana regalasqan, rantikusqan. Chay rantikusqan, chay yanapasqan riki chaywan defendekunki Estados Unidosmanta atakasuptikiqa nispa nisqan chay dronkuna kachkan. Chay dronkunachu icha ina Estados Unidoschu dronkunata kachaykurqa, dronllatas kachaykusqaqa ninku wawqillaykuna pallaykuna. Dron, chay dron explosivo chaysi wakiqa tuqyasqa, wakiqa mana tuqyaq tuqyasqa, mana tuqyaq mana. Chay drontas kachaykusqaku tantollay tanto hinaptinsi chay helicópterokunaqa hina kay Venezuelapa helicópteronsi kasqa. Chay avión de guerrakunaqa hina Venezuelapa avionninkunas kasqa, hinaspa chay dronkunata wañuchisqaku, tuqyachisqaku. Mana chay helicópterokuna kasqa helicóptero estadounidensechu, sino eran de la Armada Venezolana. Chay dronkunata riki tuqyachisqaku. Ama chay dron tuqyarunanpaq riki, ama sachakuy karunanpaq, riki imaynam kay Rusiawan Ucrania peleaspanku manachu willaychikichik siempre Rusia kachaykun dronkunata nispa, manachu chay igual Israel Irán peleaspa manachu riki Irán mandaykusqa 200 300 drones Israel timpukurqa anchaynata rurasqaku nin. Pero kunankama mana yachakunchu, yachakunraqchu drontaqa pitaq kacharirqa. Hina chay traicionaqninkunachu hina Venezuela ukumanta, porque chay dronkunaqa riki taksalla riki fácil apakachay. Icha hina chay Estados Unidos chay buquimantachu chay kachaykurqaku, no sé imayna chay faltachkan. Hinaptinsi riki chay dronkunata tuqyachikusqa chay iskay hora riki chay kaku chay bomba hina tuqyakurqa riki kay lawpi bom wak lawpi bom chay dronkunata qatikachakusqaku chaylla chay peleollas kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay guardia personal de Trump acá riki cuidachkarqa guardia personal de Maduro, mana Trump, sino guardia personal de Maduro cuidachkarqa Madurota, hinaptin paykunalla chay Madurotaqa secuestrarusqa hina chay guardia personal. Imaynam kay tayta Pedro Castillo hina chay guardia personalninlla entregaykurqa justiciaman a igualito wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay guardia personal chayta Estados Unidos rantirusqa. Chaynatam arika Estados Unidos trabajan. Suwakunan raykuqa qullqitaq munaykachin, qawaykachin, hinaptinmi chay qawaykachiptin riki chay chaypaq chay empresariokuna chay trabajanku wawqillaykuna pallaykuna, chay empresariokunam chay huchayuq. Kay Perupipas Pedro Castillo hurqunankupaqqa Igual que Maduro le han hecho pues a Pedro Castillo también, wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay politikunchikunata utilizaspa kay Perúpiqa, mientras Venezuela piñataqmi riki chay mana atirqakuchu wakpiqa riki politikukuna ya controlasqa karqaku, pero chaqa chay guardia personalninta rantirusqaku, hayka runataya pikunataya rantirurqa riki aw. Entonces chaypi nichkarqanchik aw karqa riki servicio especial chay cubanos, militares cubanos. Paykuna cuidarqa Madurotaq mana ni Maduro ni Chavezpas mana confiarqachu hina guardiankunapiqa. Cubanokuna wañurun hayka ninchikmi? Y wañururqa riki yaqa 34 cubanos wawqillaykuna pallaykuna. 34 cubanos. Hinaptinqa imaynanpitaq chay cubanokuna wañururqa? Imaynanpitaq? Porque chay guardia personal de Maduro paykunas wañurachisqaku chay cubanokunataqa. Paykuna mana estadounidense-kunachu, mana paykunachu wawqillaykuna pallaykuna, sino hina guardia personal. Kaqaya cubanokuna riki kay semanata kutichikurqaku ayankuta Cubaman chaypi pampakamunankupaq. Ahí dice, ahí está, gobierno de Cuba riqsiykunñam 32 militarkuna chay Cubapa militarninkuna kay operativo de Estados Unidos pi wañukunman kasqa. Entonces kaytaqa especial Madurollata atacarqaku hinaptin chay dronkunaqa karqa como señuelo Madurota engañanankupaq, porque ninku chay ratos apagarusqaku chay sistema comunicación hinaptinsi mana comunicanakuyta atirqakuchu riki, pero chaypi nirqaniña, porque chaytam preparachkanku Estados Unidos chay upallarachinqaku llapa radionkuta llapa chay comunicación ninku hinaptinsi mana comunicanakunankukama atacanqaku nispa nirqanchik. Chaymi nirqani aunque sea chay antiguo radiotapas utilizachunkuya, imatapas utilizachunkuya chay emergencia kachun chayna apagaptinkuqa rima willanakunankupaq nispa nirqani, pero mana chayta riki rurarqakuchu rikaw. Entonces chay guardia personal chaykunas baleaparusqaku kay cubanokunata. Chay guardaespalda de Maduro, paykuna karqa con guardaespalda de Maduro. Hinaptin paykunata wañurachiptinñataq riki ina ejercitullan riki wawqillaykuna pallaykuna ina ejercitullan chay guardia personal tayta Nicolás Maduro venceruanchikñam kaqaya guardia naykitapas guardaespaldaykikunatapas wañurachinkuña. Hakuchik ayqichisaykiku huk bunkerman chaypi escapanaykipaq nispas helicópteroman qispirachisqaku, chaypi warmichantin kachkarqa, chaypi riki yacharqakuña chay según CIA riki maypi puñusqankutapas ya kunanmi puñuchkan nispa qayaykurqaku, hinaptin ya chaypi ya ahora es cuando nispa riki chay bomba electrónicata riki tuqyaykachirqaku, chay qallakuykurqa chay ataque riki. Madurota riki ayqichisunchik nispa nirqaku, y Maduro creerurqa ari, Maduro pasaykun, Maduro chay llumpaytam dronkunawan atacawachkanchik, ataquem kakuchkan, ayqichisaykiku haypiqa wañuruwaqmi nispa ayqichisqaku. Qispirun helicópteroman, allinta richkan, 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 hinaspansi lamar quchaman muyukuykusqa chay helicóptero, porque kay Caracas lamar qucha patallanpim como kay Lima hina, pero kay urqukunapi, urqukunam kachkan, chay urqu chawpichanpis, pero kay costa patampi chay Caracas. Tense riki, claro, karucharaq riki kachkan, kaymanta waka Quinoaman hina puriraq. Pero chayllataqa helicópteroqa muyukuykun riki wawqillaykuna, tense chay helicóptero muyukuykusqa lamar quchaman, lamar quchaman muyukuyku hinaptinñas Maduro cuentata qukurusqa amapas qispimuymanchu kara nispa. Porque mana chay helicópteroman qispinmanchu karqa, quizás manapas atinmankuchu karqa hurquyta o chayllapichu wañurachinmanku karqa, imaynaya karqa. Tense ya chaymantaq cuentata qukurun, ya umallantañas qiwikachasqa. Chayarachinku chayman, chayhina guardia personal hinaspas entregaykusqaku chay armada Estados Unidosman Madurota riki más o menos 4 de la mañana. Y chaymantaqa yachanchik historiata riki aparunku Estados Unidosman chaypi presentaykunku y chayna riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces pitaq traicionarqaqa chayta nichkanku. Hina chay guardia personal porque hukmi karqa mandakuq nichkanku rikaw pis chay mandakuq kanman kasqa chay mandakuqsi kanman kasqa hina chay vicepresidentan Delcy Rodríguez payman niykurunku. Pero mana chaytaqa nin kay prensa alternativachu, mana ñuqachu, mana, mana, mana. ¿Ah? Mana. Nin huk medio británico, o sea, de Gran Bretaña, chay hatun suwakuna papan. Chay Gran Bretaña, chay Reino Unido, chay Inglaterra, paykuna nimun chayta wawqillaykuna palaykuna. Kay Delcy Rodríguez unayña parlasqa Estados Unidoswan hinaspa rimapayasqa Estados Unidos, Estados Unidos. Yachqaykichik hina Madurota rikaynachkankichik wanachkankichik ya ñuqaman chay atiyta yanapaykuwaychik Maduro hurquyta hinaptin ñuqa qamkunawan llamkasaq nispas parlakamusqa kay Delcy Rodríguez maypi wak Qatar nisqanpiraq wak Medio Orientepi wak Qatarqa riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Arabia Saudí nisqanpimiki. Chaypi reunión karqa y chayman rirqa kay Delcy Rodríguez seguramente Maduro, Maduro riki mana kikin riyta atinchu porque payta Venezuelamanta lluqsirutinqa riki watucharunmanku rikaw ten mandasqa vicepresidentanta chaypitaq Donald Trumpas karqa chaypis parlasqaku. Nicolás Madurota yanapaykuwan hurquruyta entregaykusayki y ñuqa gobernasaq nispa. Hinaptin imaynanpitaq kay Delcy Rodríguez Nicolás Madurota watucharuptinkuqa paymi chiqa presidenteqa payta kacharimuy nispa yanqalla. Imapaq chay chavismokunata engañananpaqya. Ajay kay Delcy Rodríguez defendichkan Madurunchikta, es un buen chavista, es un buen chavista nispa chavistakunata, porque chavistakuna mana chayqa tikraykunman karqa riki kay Delcy Rodríguezta, hinaptin chaynata nin. Es un medio británico de Inglaterra, chay The Telegraph, Telegraph nisqan periodicopi. 30 minutos. Ah, mamalla, mama. Periodicopi publicaykaramusqaku wawqillaykuna. Ya son ya 9:30 de la noche. Kaywanmi tukusunchik paqarinchik wakninkunata avanzasunchik, rikaw. Creo que radionchikmantaqa upallarunchikñachusmi, pero igual, continuamos. Entonces, kikin chay mama Delcy Rodríguez wak Qatarpiraq wak Arabia Saudipi negociamusqa unayña. ¿Ah? Entonces, kay seguramente kay Dulce Delcy Rodríguezman chay 50 millonista entregaykunqaku, rikaw. O entregaykunkuñapas, no sé, porque recompensa karqa kay Maduropaq, rikaw. Y Delcy Rodríguez chik chay guardia personalninta, como Delcy Rodríguez es su vicepresidenta, es igual que mama Boluarte, una traicionera, wawqillaykuna pallaykuna. Aunque nichkan rikaw paypa chay punta nansi rikaw chay enamoradonsi rikuriramun actor venezolano, paysi riki nin manam Delcy Rodríguezqa chaynachuqaya kuyakuq warmim, llaqtan kuyaq warmi, manam payqa traicionanmanchu kayka. Pero ahí está pues medio británico chayta nimuchkan wawqillaykuna paykuna, porque imaynam paykunaqa llullakurunqaqa. Paykunaqa riki kay Estados Unidospa papanmi y Estados Unidospa kamachisqanmi kayta ruwarunku. Y paykuna yachan wawqillaykuna chay Qatarpiraq parlakamusqaku nispa nichkan, entonces pay chay entregaykuqnin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, porque presentakusqa yo soy ya una alternativa en vez de chay mama Corinaman chay wakiqkunaman entreganaykita ñuqaman entregaykuway chay atiyta nispa chaypi prometikamusqa según Telegraph medio británico wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Madurota kaywan tukunanchikpaq mana riki secuestrarqakuchu. Mana Estados Unidoschu atacarqa, mana, porque ninku manam Estados Unidos atinmanchu karqa Venezuela atacayta, porque Venezuela maqta cuidasqa, maqta armawmi kakuchkan niranchik, armado con misiles chinos, rusos y drones iraníes. Chaytaqa nirqanchik rikaw. Manas, porque manchakurqa wawqillaykuna pallaykuna, porque llaqtanpipas chay congreso manam amam Estados Unidos atacankichu Venezuelata nispataqmi manchachimuchkarqa. Entonces chaykunata manchakuchkarqa, hinaspataq riki chay Premio Nobel de la Paz nisqantam chaskinan kachkan kunanqa riki niykunqa manam operativollapi chaqay Madurota hurquchaykamurqaniku, eso no ha habido guerra nispan riki kunanqa Premio Nobelta seguramente kay watapaq riki chaskikunqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanku especialista manam atinmanchu karqa Venezuela atacaytaqa, manam atacanman karqa, guerra durakunman karqa una unay. Pero kunanqa como Madurota riki entregaykun hina runallan. Ahí está. Incluso Juan Guaidó, chay punta presidente interino niq sutinchanku rikaw, puntata manachum. Guaidómi presidenteqa nis kikillan juramentaykuspa presidente tukurqa hinaspa ni karqachu ni palacionpas, ministronpas, imanpas, pero igual Estados Unidos qullqita hapichimurqa ya de una vez ya de una vez nispa. Paypas igual nin. Hina runallanmi kaytaqa traicionaron nispa wawqillaykuna pallaykuna. Juan Guaidó también sabe algo. Paypas nin chaqaya. ¿Ah? Que la misma Delcy Rodríguez paymi entregaykunqa. Kikin Dulce Delcy Rodríguezmi. Vicepresidentanmi chay traicionaruqninqa kachkan. ¿Ah? Hinaspataq chaysi kay Delcy Rodríguez parlanman kasqa kay Servicio de Inteligencia Militar Americana chay famoso CIA nisqanwan. Chaysi paykuna parlarqaku hinaptinmi kaynata ruwasunchik dronkunata riki piya kachaykurqapas dronta. Chay chay primero bombata riki kachaykamusunchik bomba electrónica nisqanta, chay bombaqa mana riki wañuchinchu imatapas, solamente chay comunicación kay sistema comunicación nisqallanta wañuchin. Chayta kachaykusunchik hinaptin dronkuna pawarimunqa chay qhipachanta, porque manaraq chayta ruwachkaptinkuqa mana ni dronpas pawanmanchu, porque dronpas apagasqa kayta deben, porque dron también es un equipo electrónico. Primero chay bomba karon, chay electrónicata apagarunku chay radio comunicación, internet, luz chaykunata, hinaptinñataq dronkuna hallakuyku pawakuyta hinaspa tuqyakuyta chaypi wakpi. Y kaypi Delcy Rodríguez entregaykunman karqa presidentanrayku. Hinaspañataq riki rimakacharqa, ñuqam presidenteqa kan, man, dona, Madurom presidentenchikqa, kachaykamuychik ya, paymi presidente nispa takikacharqa rikaw. Imapaq chay chavistakunata engañananpaq ya, chaqa nichkaniña. Porque imaynanpi chaqaya domingota tuqyarusqa chaypas chay redes socialespi rikurimuchkarqa kaqlla dronkuna pawasqa. Porque Delcy Rodrígueztapas hina chay chavistakuna kachkan chay ukupi wañuchiyta munasqaku riki, hinaptin riki chaqay dronkuna lluqsimus hinaptin chaqay chaypi tuqyasqa. Tin videokuna lluqsimurqa riki de vuelta Estados Unidos atakachkan Venezuelata nispa, hinaspañataq ratunmanñataq hurquykamurqaku ima nispa falsa alarma. Sonso venezolanokuna kikinkupa dronllantaq pawasqaqa chayta pantaruspa chayta lliw atakanakusqaku, chayqa dronqa chay invasor dronmi nispa kikillanku, porque chay palaciopis, kay mama Delcy Rodríguezpa tiyasqan palaciopis chay dron rikurirusqa. Entonces, ya chaywan sospechaykunchikña rika, ñuqapas sospechaykuниña imaynanpi chay dron pawarqa, porque huk chay upa kayna kankuqa a propósito chay dronta tuqyachinankupaq, dronqa riki único grabananpaq utaq tuqyanallanpaq miki. Tin chay pasaruptin ahí mismo Delcy Rodríguez mancharikurqa, no, aquí ñuqatapas wañurachiwanqaku, wañurachiwanqaku. Así que mejor riki, insistisaq hinalla, Madurom presidentenchikqa, Madurom presidentenchikqa, kacharimuychik, kacharimuy nis yanqallaña hawa sunqulla rimakacharqa. Todo se sabe, wawqillaykuna pallaykuna. Kaykamalla riki, ya son ya 9:37 de la noche, wawqillaykuna pallaykuna, riki kay programakunam necesita casi 2 horas de programación, sumaqta llapa ima rimananchikpaq. Pero kachkanraq paqarinkuna tukupachkasunchik kaymanta rimariyta riki wawqichallaykuna pacha cantidad ni imachallantapas rimarinchikraqchu kaymanta. Hay más para conversar. Wakiqkunaqa, por ejemplo, kay rimasqanchik es secreto. Por ejemplo, kay Delcy Rodríguezta kay paymanta, paymi entregaykur nisqanmanta rimachkan riki kay prensa de Gran Bretaña, ¿no? Prensa inglesa paykuna rimachkan. Y chaynapi publicasqa kachkan. Pero kachkanmi wakiq publicasqakuna pakasqa wawqillaykuna pallaykuna pakasqa. Porque ña Chinapas, Rusiapas ña publicamuchkankuña wakiq pakasqakunata. Y chaytaqa mana repetinchu wakiq prensanchikkuna. Kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla paqariña kutiriykamuchkasqa mas rimariykunata qipikuykuspa. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.